Oke, jadi pada video kali ini saya akan coba bikin video ASMR pantai ya. Ini cara saya proses pembuatan video ASMR di pantai. Saya menggunakan mic DJI, mic mini ya. Ini di pantai ya, kita bisa lihat. Nah, jadi ini pasti video ori ya, bukan video AI. Dan ada proses editing. Nih. Saya sepil untuk alatnya,